Namai ge du anui mikang yilangbe kacheube lam ge ki ’nsam mai ke lei. John peruak 15 gu pedum 15 ge, I ne nang chu kebang ze ku mak lei. Kau tew lau bei zai kebang â ne pa ’mpaupeu ne tewbe ne kau meibe chî mak lei. Kane I nang chu a kangme ze ku lei, cheu ze Jisu ne herasam ge rang ai lei. Aipau sam ze anui hangge sam i kesangbe lei, cheube ze anui luai ra du yi lei. Mikang kakepabe ’nchui ge wang dezaine, anui mi du Judas Iscariot tew ze mikang tew ze kepa ra hangge pau lei, cheube ze ’nnum mai mak lei. Zai Jisu ne Bible rehei ting ge pe kang hangge chau chau du pa kepa lu mi kacheube du anui pie gene chi gu lei. Pa ne pe kang hangge kepa lume dui kang Moses, samsa pelakbe kau, pelegabe kau, David, hereipuâ kai ra hangge pe pum ge bui makbe kau, John Mark, pechu ze Paulbe ne tuâpan dibe kau, Timothy, pe dage ulcer kanrabe sup ra bam kau, Hoseabe nâu lei, pe pum zuatewbe pui, Amosbe lei, ’mbeuchi bang kang gene training tew lube kau rune, Jacob lei heret sabe kau, David lei hangleu tew ze tewsiabe kau, kakeziebe kau, Solomon lei kelak yi ran di, David ze hena ran di, zai Abraham lei ze chîng ran dai di, aine Peter lei ze chai ra hing kau, Lazarus du piwang dai ge Lazarus lei chai di, John du pie dai ge John lei pe karunne pa hang ning kanzeibe ze na chang di, Naomi du pie dai ge Naomi lei ze kemipui da, Paulbe du pie dai ge Paul nai Moses lei ze zina du tewchat kau da, Jonah du pie dai keine Jonah lei Hera dagene pangbia tat ti kau da, Mariam du pie dai kene Mariam lei ze katelumme ge peran kaibe kau da, Jeremia du pie keine Jeremia lei pelung chei lu ze, pe runne pechu tewchat ra changme ning chang ze bam kau da, John Baptist du pie dai ne pe phaini kai ’nchui mak ka, Gideon nai Thomas du pie zai ne penai hangna ze ’nnum kansiabe ning kategeibe bam di da. Elijah du ze pie dai zene pa ze keneibe ’nsunkeu di ze pa ’nsun Hera dagene deutat tibe hangkat chang da. Martha du pie ge ning kahereube ne puitingbe kau chang la leu de lei. Mary du pie dai kene Mary lei henga di tew lap lap nei mak. Samson du pie dai kene Samson lei pe tam ti lau lu ze ngau yibe lui a pungsua mak. Noah du pie dai ga Noah lei zausang mi lu tuâ bam di. Moses du pie dai ge Moses lei, Peter lei, Paulbe lei herai duibe kau ramme i gum kau ramme chang di. Penui ’ntewbe na ze penui dage mâ du i ’nsang siak lube kau ga lei problem. Mâ kat mak ga kat ga pethâu siabe chang lakbe bam kam la leu lei. Chime dui du ze Jisu ne pe kang hangge kepai lei. Kelang lu ze pa ngua tâtew lei. Hemuime kangpeu du mikangpeu tewbe. Zai hemuime kangpeu ne michu mikang ze pe kangpeu ze kuai ra, pe kangpui ze kuai ra hang namai Jisu ne herasam ge rang dibe gum ze, anui pau ra ga sang lei seube ze I rang ai nei lei. Mikang mâ ne direction mâ lam kie kat kerune tai mak ze kena lei, kechum lei, alia lei, wi la lei, tatpe kau lei. Chiziegene Hera ne kedeirei du hemui gene ’nripat kai ra hangge pa wangkeube luage, pa wangkeu gap kai lu ze hemui sang hemui ’nri ai ta ra lei sa ringchu dai lu ze pa tinggîm tat dai di lei ze dau de rabe kau de lei. Kane pa ringchu dai lube chang, hezie hedai ne kedeirei ge tat ro ze bambe, pa ne chige tat robe ge anui hangge rang ai diak kaibe gu, pa tâtew gene rang ai diak kai ba ne, anui relationship nguakat tew ra, zai Hera nai mikang tew ze bam ra hangge pethâu nang lei be ze chige anui hangge Jisu ne hezie hedai ne lungki ge tewlia gaibe rang diak kaibe de lei. Mikang tewbe seube ze miranchi kesangme kau lei, peranchi kau lei. Mikangme ne mâ rangbe ge tew mak dau lak, mipuipeu ne rangbe tew mak lu du mikangme ne rangge tew mak dau lakbe sui du bam bam lei. Chize mikang tewbe gu peranchibe. Kane anui ne mâ ’nting mak ze deu zie tew dibe luage mikang yi ze ngua bambe lei ze anui tew ’mpak ra du chang lu bui lei. Anui kedeirei hemei pum sie ge mikang tewbe ze anui hangge kekat tu ngua ze ’ndaigum lau ze helam ze bambe lei ze i kesangbe lei. Chipau suane i kantewbe, chipau suane pethâu di kantewbe zane tinggîm ram hangge mikang tewbe, Hera nai kangkat tewbe, suikat tew ze relationship ge bam lu ze nguabe ze i kantewbe de lei. Chiziegene anui nai ’nsangne ge herasam kia ze, herasam, hera leu tew ze, zai pechu kelum ze, anui pa nai nai ’nsangne ge nguakat tew ze helam ze bam ra, mi gu daily devotion ramme tei mi ra, herasam kia ’nri ra, kelum ’nri rabe ze anui pethâu nang sang de lei. Chize tinggîm gu relationship, Tinggîmram nai kangkat tewbe hangge chize pethâu dibe de lei. Chiziegene a kangme gau, namai anui mi kangme hangge available pehinsang dege I lamui lei ze seu bamme gum ze, anui, Jisu ne anui hangge pehinsang bamme gum ze, anui le mi kangme hang lei bam mai ke lei. Jisu ne anui kang tew lu bam di zai ane, anui lei ze tew ngam dui lei seube ze lu ai lei. Anui hemui ge bam dibe luage Jisu ne heling ge hangge ’nchi chat kai, pechu ’nchi chat kai lu ze, anui du ze pa ne rang ai lei. He will always be there. Pa anui hangge bam ten ten ze bam gu lei ze rang ai lei. Chize de lei, mi kangkibe peu ne mi hangge chai rabe changbe ’nza mak ze bepum peipat kaibe ze. Hebrew peruak 13 gu pedum 5 ge, For he had said, I will never leave you nor forsake you. Pelama pa ne rang ai di de lei. Mâdau du nang chu sawai ra mak lei, zai nang chu peudiak kai ra mak lei, seu ze. Chize mi kangkibe. Chize, daikau gene ngau laube ze, Jisu nai kangkat tewbe gene chize ngau lei. Chine mi kangkibe kedeirei kang tewbe runne mak ze, Jisu nai kangkat tew lu ze, mi kang yilangbe ze chau lau dezai, Jisu lei kaseube anui dage mi lungge ngai mak ze bam bam ra hangge i leibe rang ai lei. Seuai nime, luai lume ’nteumena reige Hera kahingnambe peichang lau.